Aus de Schulprüfung vun Karl Räder. Schulprüfung. De Herr Schulinspekter frocht iwwer die fünf Sinne heit. Frocht iwwer Aache, Zung un Ohre, kurzum, was jeder Sinn bedeit. Jetzt kummt er uff die Nas zu redde. Er frocht so'n kleene Knirps un winkt: „Nun, Kind, was macht man mit der Nase?“ „Ei, do demit riecht mer, ob ebbes stinkt.“ Recht, doch was tut man mit der Nase dennoch? Schau mich mal an, mein Junge. Er schließt de Mund, zieht rasch die Luft ei, hoch durch sei Nas, tief in sei Lung. Er kummt net druff. Do sagt de Lehrer: „Was macht der Herr denn? Pass doch uff!“ Do sägt treuherzig druff des Biwel: „Er schnuffelt als die Rotznas nuff.“